Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Betemu baru kitai peninga ba tusun ketiga Ensera Gurang Sumpit Laja tu kena kitai menggal lalu nyelat Ensera Seri Denyi Panggau Libau. Heng Seri Vol dua ke ba channel aku tu. Au ah laban aku udah bejanji mantai ke kitai ensera pandak ke ulih dikenang kitai. Em pandak mah lebih kurang tang mah ukai ke nya lalu pandak enda menyuku tang bisi kena kitai beperindang. Nya alai ba tusun ke dua ujung nya aku ngeleka tentang sarih tauka bini niang tuai rumah orang da menua Lepong Panjai. Iya ke nyua ngagai gurang sumpit sebatang. Dia diperatika gurang manah-manah sumpit nya lama dipeda iya gaya sumpit nya. Poo lama enda sumpit tu ibu pia ku iya. Lama dum. Ulih niang aki kita suba keresa ke diberi tinggal ke ba bilik tu. Tu mentara keresa lama. Tang menya mah saya di nadai kala ngena tu. Laban ih nya mah enda nemu. Enda nemu kebuah ku enda kala meda niang aya kita ngesuh ke sumpit tu. Tenguk ka makai burung semua. Nyin sumpit siti nyin ke dikena. Pia ku Sarih tu nunjuk siti agi sumpit amat bisi ga. Nyadi duju sumpit ke digaga baru nya tadi bisi nama nya bisi sangkuh mata sangkuh dipeda. Nyadi sumpit ke siti tu eh kelama tu tadi nadai mata sangkuh. Nyu chelum. Batang sumpit nya dipeda tekayu nama enda tu ibu. Enda nemu medum nadai sida aya deh nyebut. Niang tua aku pen nadai mega nyebut. Enda nemu sapa ngaga ari ni ngempu. Ba nya meh tedelak ke dia menya. Di ga meda penuai rumah panjai tu nyentuk ke betaun-taun laki aku. Nyadi tuai rumah ari niang apai sida iya suba. Ditanya, nadai orang nanya. Huh, aka aku tu. Nadai aku tu nemu, gukai utai dipeguna ka aku. Tekena aku betenun nemu mah aku dom. Pia ku Sariah bejaku enggau orang. Nyadi beketu ku tu ibu. Laban di nyua ka aku sumpit tu. Aku malas saut sumpit tu enggau chara ke munyi tu. Dambu aku ke indai medi ibu ga aku nadai indai. Taja petimpang aku nadai ngambu apai. Ke indai aku chukup menya. Lalu aku mega bedanji ngagai di ibu. Aku deka ngiga bayak idup tauka parai. Menyadi aku ulin. Anang irau. Kesema ke aku enda tetemu ke iya enda meh aku pulai. Tang ti aku ulih tetemu ke iya nya meh tanda aku ulih pulai ngenatai kediri empu. Baik setaun, sebulan, ni maya meh ibu. Jalai semudah tu, indai meh aku ngangau ke dei. Ba pengujung jaku aku ke udah tu, nadai agi aku ngibu ke dei. Taja aku enda ada ari karung nganda dei ibu aku. Anai irau. Dik nyaga diri empu nama utai ke bisi anang ngenusah diri. Ngelengkas nya aku mupuk ngelengkas nya meh aku pulai ti aku udah temu ke ulin. Aku tetap ingat belama ngagai menua Lepung Panjai tu. Pia deka semaya gurang menyadi ngagai sehari. Nya alai, ba pengujung jaku iya nya tadi, dia iya lalu nyuaka kain niang indai iya suba ba menua asal iya ngagai Sarih. Ke tanda iya bama amat ngambu Sariah nya nyadi ke indai lalu tu ke bilik iya. Enti aku nadai tambi ke adi aku ulin menyadi mena nemu sapa ke nuai tuai tauka biak tang aku ngira meh laban iya ke empu bilik iya meh tuai aku ngaga ke iya lalu aku adi iya. Ti aku enda tetemu ke aka aku ulin tu men taruh aku kain indai aku kena aku ngambu dei dei bisi ba pengidup aku. Nya alai pegila mupuk aku indai. Enti di meda aku nadai bantang gali tu ti empai dani reti nya tadi aku udah ninggal ke menua tu ngiga menyadi tuai aku ulin. Pia deh ku iya. Nya alai sinu endar malam nya Sarih merening gamal gurang. Sapa medi anak engka di manak Danjung Petara mentas endar. Nyadi ke berapa hari ke dia Sarih tu tadi ngasai ke nembiak tu segi enda tentu begulai enggau orang. Ga baka nya ga pendiau gurang suba lebuh ne menua diri laban ke selalu dep menyati ke orang ne gurang nya timpang pandak kaki sepiak enda laju pejalai. Nya alai iya semampai da bilik begulai enggau indai iya Sarih. Nyunda nemu diri empu meh ni maya Sarih ke tinduk merening ngagai gurang. Tang memalam nya menyadi lebuh maya Gurang ke tinduk dia Gurang iya lalu bulih mimpi ke nadai disadang iya ke nukun sera. Dalam mimpi Gurang iya asai ke terangkat ke langit mingkai. Terangkat nadai utai muput ke nadai sayap mega kena terebai. Lama agi tinggi agi iya terangkat lama agi tinggi agi nyentuk ke datai di tengah laman orang iya meda rumah panjai panjai rumah panjai nya. Nya alai lalu dinga iya orang ari belakang negah iya. Ndai lapa enda niki dedom. Pia deka orang nya bejaku ngagai iya. Nyadi ba entang lengan kanan iya amat megai sumpit ke diberi indai iya Sariah nya tadi deh. Nyu baka tungkat iya sema jaku. Ndai baka ni ka aku baru datai ku tuai iya. Nya alai iya lalu merening ke belakang tekenyit narai meda orang tubuh besai siku. Besai tubuh daripada iya ga burak tinggi. Nya kering daripada iya. Ndai sapa digiga deh digat. Pia ku laki nya nanya. Enda nemu aya tak terebai tak terangkat aku ngenatai ke diri empu nyuasai ke eh nya mah nadai jalai. Keni ku ka bejalai ke langit enda kaki aku timpang. Pia ku iya nyaut orang ari belakang nya meh orang nya tadi merening ngagai lengan kanan iya ke megai sumpit. Eii ngelala ku sumpit ke dipegai deh nya. Pia ku laki nya. Dia laki nya tadi lalu beratika. Oh sumpit akan ku tu ah. Eh nyin rumah iya nya ah sepia ngaku. Pia ko lelaki nya tadi madah ngagai Gurang. Ngaya sumpit tu. Nya alai Gurang tadi nyu merening iya meratika penyigat gamal nya tadi ngaru pala sapa enda orang tu. Ngumbai sumpit ke dipegai iya nya tadi ngurang ke empu bilik sepiak nya. Nya meh tadi lalu nanya. Emm iya sapa orang ke sepiak bilik di nya dah. Ke kumbai di ngempu sumpit tu. Aku enda nemu aku tu. Tet. Nya meh laba kala mimpi ne menyadi. Empai nganti nanya nya meh laki nyebut. Eii. Untung dei. Until untung. Tak naka pemedis kami ningkuh tu kelia menya. Begulai bendar endar kami seakan ngaga iya. Tu ngakan ku laja tu. Temu aku. Entara kami empat ke ngaga sumpit suba enggai iya empu pugau ke manah baka tau, badas baka tau. Ngumba ke nama iya kelaja mah. Ngitah ke segi nemu ngaga sumpit. Aku nemu ngaga sumpit. Tang laban aku beguna ke sumpit nih ngapai aku. Nah alai meh nadai tada enti aram sama niki ari tangga ku sepiak tu. Mih ke enda jauh kili kulu. Nya mih tadi tekenyit meda tangga amat nyengechul pansut ari ujung tanjau. Haa lalu dititih ke iya menyadi. Beta ke tangkan dua iya nya mih meda betis laki nya meh besai tubuh langkar laki nya. Pooh. Huh. Nya alai lebuh ke datai ari tanju iya beratika pemanjai tanju ulu ili. Ooh rapas mata meda baru tanju ke dipeda. Tama mega ngagai ruai rumah panjai. Huh. Tuk ke tempuan uduk. Apu nyenalah tiu ngenalka jaku munyi ku aki menua orang da Panggau Libau. Nya da rembus da menua Panggau Libau iya. Nya kening aki nusi menyadi duduk dugau-dugau da ruai. Enda enda semua orang uchu ulih ke Panggau Libau ku iya nyebut sarentap maya nya lebuh maya ke nusui ensera tu menyadi aku agi biak deh. Aa. Nya dikenang memagang orang orang kelia ke tulur panggau ke nya nyelit-nyelit ke lebuh maya ke nusi ensera tu. Nemu kita reti tu ku aku dah. Haa. Sama aki ah pia ku jaku nya tadi. Ninga ka nyelawit ke bukai. Nya alai disambung baru. Nya kia ke dianang ngelaung ka. Bilik aya deh nya gaya udah nyua ke disumpit. Huh. Nya alai menyadi. Lebuh maya ke ngebak ka ngerebak ke pintu ari ruai nyu tekenyit degurang tu tadi nyentuk ke tekenyit tak tedani degurang tu menyadi. Huh. Nemu nya ari nya tadi manuk mekukuk dah pagi. Tekenyit endar iya. Ari udah tawas. Indai udah dipeda iya. Din da dapur. Nyok mia berunding ke mimpi diri empu nyelai endar. Baru ke ngerebak ke pintu degurang tu tadi. Nya tekenyit. Laban bisi orang ke sama enggau iya ka ngerebak ke daun pintu. Atai mutai di gurang nya aki tawa mening kami maya nya. Enda sapa nya da aki ku jaku ke nanya. Enda guai ku iya ngulung ke insap sejati manis menyadi au nemu kita insap nya ku aku da pelaba aku. Eka digulung orang ngena kertas burak ne bisi manis ba ujung ujung kagih ke endur orang ke nyirut. Orang ke tuai nemu ne. Bisi pun sagu kechelum semakau iya. Au aaa da digulung ke iya dulu nya. Da nya baru sirut sampung iya baru. Nya alai Dani Gurang tadi empai tepantup asai mimpi nya ke ngasuh iya sehari nya iya enggai mindah. Nya alai dikangau ke indai iya makai pagi ngintu diri. Udah mansau tai dum gadi madah ka aku deka mindah tumu. Nya alai ku nyedia ku tai tumu. Pia ku ibu nya ti ku sehari. Engka ti begadai-gadai nuju ibu nya tadi. Nya alai sepengudah ke nyungkit ke asi semua dia ibu dinga nyabak baru ga nunga dapur. Ba hari kelima sepengudah nganjung tuai rumah niang laki deh ampas nya tadi. Nya alai sepengudah ke nyabak nunga dapur penyinu dalam ati gurang ke ninga telian leka sabak sarih orang sepiak-sepiak nadai mega munyi nemu sarih sigi nyabak ke laki iya lemai enggau pagi nunga dapur. Nya baru sarih nanya iya ni deka mupuk mindah dum. Makai bisi ku ngaga lebih asi ke tungkus ke perarau di belelang. Enda nyadi indai enda lantang asai. Pia deh ku iya. Nya alai lebuh ke makai pagi nya gurang iya ngingat ke mimpi diri empu. Ke nergah ke diri empu ba siti menua. Nya, nya mih anusi ngagai indai iya. Indai. Kenyap aku demalam. Tah enda meh aku nemu ga aku. Ukai baka orang tuai ke nemu reti mimpi. Tang aku asai ke ngenggam sumpit nya, ku iya nunjuk ke sumpit ke suwa ke indai lemai kemari ngagai iya. Asai ke ngemai sumpit nya aku tak terebai tubuh aku niki ke langit dalam kenyap aku. Pia ku iya nusi semua utai nya meh sehari lalu nyemak ke diri empu. Au nyelai endar mimpi ne dom nyelai indai nyentuk ke ku datai ba rumah panjai orang. Aa pia deh ku iya menyadi madah ke sehari semua ari tusui magang nyentuk ka ngerebak ke lambar daun pintu. Ke nyut kenyit bisi siku da gi ka ngerebak ke nya ari bilik nyentuk ke iya tedani. Padah tusi kia magang. Au aa nya alai indai iya sarih tu tadi. Entah engka tetap tau ati tang enggai nyebut tang enda ngawa ba tusun ke nangkan ke tu kitai ulih nemu. Nyadi au nama utai ke nyadi ba ensera gurang sumpit laja ari menua Panggau Libau. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga.